To, aphrangsi neli video along nangkelang nangver mon chorolo. Pini a-video abangke nangtum aphan nangvanpi abangke, la APHLC pen kedamjui abangphu Kong Rongpi pu. Alangli angho mesen ningjeveklo. Alangli J I Kathar abangke sorsa ingtungte pusi alangli kaningje. Sorsa ingtungte pusi pu seme alam kaningje ateng pute kasorsa mandet. Lasi koson kasorsa ingtungte ma lake kerat atum chinilo. Lasi alangli kopi pisi la aphrang APHLC la J I Kathar atum APHLC aphan alangli kopi pi alamsi kaningje ma nangtum kecheng pen jut le bangso video arju thornon nangtum chinipo. Tangte video pangcheng pone. Akehai J I Kathar along 2011 aningkan pen neli dodunlo. Abarim nai ke nelilo. Non nangtum nang-arjudet pusi neli kethan chot dei. Neli labangso press meet kedoji aphan ta ning ange pen kedamtang ta neli dode pinlang. Dei. Komane komane neliphan phone nang-call-po, neli call voice record alangtum call-po, alangtum lopo, laso bepar alangtum klemlo. Setame labangso against neli damde. Acha. Bang bepar neliphan nonde. Lasi nanglitum nangkarju pusi neli nangthanpo. La kethom angbong pen kolo abangsi kroi nangpo pulo ke dei. Lasi dak nangtum langnon. Neli ke kopi apotsi J I Kathar along pen kevangjuilo. Alangli neli ta Kangsapi kecheng, alangli ta kecheng pensi alangli kam klem chipiduk nai abanglo. Kopi apotsi kevangjuilo. Deuri Terang kopi apotsi kevangjuilo. Stephen Phangcho kopi apotsi kevangjuilo. Dei, lapen son ta hala Klingson Ronghang kopi apotsi kevangjuilo. Lake nanglitum aphan jongsi nangthan pulo tangte nangtum thirik jokpo. Dei, halabangso ahormu ke thirik jokpo. La dei la-an nangthan damdelo. Pilo pulo tangte APHLC ke la pini ke bahak damret ke kopilo pulo tangte ake J I Kathar abang inglong din toplo. Alangliphu pensi kam klemlo. Pini lapu-an angdeng kelerok ta alangliphan abangke pudam memelo. Pilo pulo tangte non kechengsi rothom angbong pen kechengsi arongpi pu ama akehai J I Kathar aphan. Neli ke sorsa ingtungte ta pu nangkokpo. Rat atum chinipetlo, betai pho MP batai hini, MLA batai hini, MAC batai isi. Dei, betai pho itum election thurlo. Nang arju peme non neli than pemepo Karbi Anglong arat atum. Langdam nang, rat aphan ke Hemprek amen pen, Autonomous State amen pen, athe kangchir ajir dingpiklo pu chinisi Hemprek amen pen rat atum aphan than damlo, ISU NC. Setame alangli abangke ahokpet abangke neli pudakpo, ako chetokdet nang, neli chetokdet ta chot. Alanglitum a-group ke, hoitu J I Kathar aning kengthiret mani, ita alangtum a-group along do je anti-regional, anti-regional pu chini ke dei, anti-regional, regional pu ahormu dak finish tekang dei Karbi Anglong pen. Pijut daji. Labangso a-game alongsi neli ta kedamtang dolo. Dei, labangso a-game alongsi neli ta dolo. Setame alanglitum ke lapu helo Karbi akhei aphan ke ka-convince-ji ke, gakhir ke aki-ik pusi pu nangji, athe achai nong api ke aki-ik ke. Lapu le he, karju memelo ke mati dei. Laso ahormu si alangtum keklem. Lasi dak lapu helo neli pupo. Laso isi a-mission latum do. Bhate maro na bate maro pu. Dei, bhate maro na bate maro pu. Lake Bengali atum ahobdo lake. La theni pensi adi, bahari athepi lake rodam ke. Important pi lake. Bhate maro na bate maro pu ke lake, an abangke picholong bom na. Seta, bate maro pu abangke an konat pensi kevang ma, hala abangke ingthin chek nai. Laso mission alongsi latum non klemdunbom. Dei, laso mission alongsi klemdunbom latum ke. Lasi alanglitum Bongo Sena, Bongo Sena pu alun lun se se, ekdom adharna do se se, Bongo Sena aphan kangton seta. Pini arni alanglitum aphan Bongo Sena atum hedi ington ser abang ave. Bongo Sena atum alanglitum aphuthak kelang selet abang ave. Pilo pulo tangte alanglitum ke kaniye ison keklemji ke hala abang mission akamji klem bibom. Bhate maro na bate maro pu abang si alangtum klem bibomlo. Dei, lahelo. Pilo pulo tangte Mikir Okora. Ake J I Kathar si pulo Mikir Okora. Te Mikir Okora pu chini asi laso mission ke alangtum vanlo. Bhate maro na bate maro pu mission ke alangtum vanlo. Lasi a-practical pen nangtum langdamnon. Karbi Anglong, Lahorijan ahoi anat, nelitum kedamsi, akhai Augustine aphan ta party amen pen langdamde pinsi nelitum, dei. Ese Karbi pu amen pensi alongle phelang ta bang keche atum pathi longle nang pu amen pen itum chesongdunlo. Alangphan ning kedok pu amen kali, party pu amen kali. Ese Karbi pu amen pen itum chesongdunlo. Bonsita kopilo, akehai J I Kathar atum nangdunsi, haladak kopilo nangklemdun ke, ladak ke Karbi Anglong land pu ketok te, tribal land pusi ketok. Lasi Karbi Anglong land pupedet nangji, tribal land pusi pu nangji. Lapen thu, dak kedo anagorik atum anke, a tribal atum anke, tribal leke pulo pulo tangte, 180 days leke plenglo tangte dak atum abangke voter ID pivek nangji, longle patta pivek nangji. Sita dak abangke nangji langthe te, bhate maro na, bhate maro na, bate maro pu ke lahelo. Lasi tribal aphan pu amen abangke pangsaino si. Hedi, tribal aphan itum khamkhe dunlo pulo tangte, nelitum abirudhi pathurpak nang pusi agem ke keklem. Amat non abangke kopilo, Manipur pen kevang a tribal, dei, Bangladesh pen kevang a tribal, kaprek kaprek kevang a tribal mat dak non nangplengthuplo. Anke non itum ke latum aphan jongsi pu pulo tangte, tribal aphan kelang-e pu amen pen itum aphuthak ke hotru thurdur pu ke dei. Amat itum puno daklo. Sita arlo ke lahelo. Bhate maro na bate maro pu lahelo. Ante kechengsi APHLC arong pipo chekrong atum do. Halahelo alangtum practical ke. Lapen keklem mission ta lahelo. Lapen thu, ako arloso kabonai ta, non la Bikram atum aphan kabonai ta, konat pen lo abangke, Bikram Rongphar aphan bonai ta, Dimi Hansepi. Te Dimi Hansepi konat pen lo abangke, akehai Kursing Timung, akehai Rajen Timung. Ladak kachihok lok lo jo. Nangpaklang nangji te ladak ni nangpaklang tegi. Kursing pen Rajen Timung ke neliphan jo WhatsApp nangkelo lok lo, kachihok. Alangtum mission lo mati lahai ke. Bhate maro na, bate maro. Apa ko langdam thu na. Neli ke hadak kachedan lok lo. Karbi Anglong arat aphan pamesen nang, chobei nangne pu amen pensi neli ke dak kachesongdun J I Kathar along ke alangli jok ta kalang. Kalima, itum kadokave ta jok ta lapu. Ante kedamtang neliphan nangkanghoi. Neli bangso social media alongsi neli thandetpo. Kedamtang neli J I Kathar along dodunbom ahut, neliphan J I Kathar abang ticket nangpipedet arlo arlo ke. J I Kathar abang nangpipo pulo. Central Committee atum abang J I Kathar sir pen hukum ensi akehai Ratan Terang along dam amatsi Ratan Terang aphan project. Neli ke se party atum abangke pu neli si thurnon pu amen pen neliphan nangjonglo he. Sitame Central Committee atum ke akehai Ratan Terang aphan project det. Theklong bola na policy. Politics atum ason kedo ke dei. Jongsi akenangsot aphan jongsi jokje det pen ticket pidetlo, sita keparem keparem det nangji det laphan ke pupu dodo ke dei. Halaso bostu si neliphan nangklemlo. Amatsi neliphan abangke kopine kopine arjan he, akamara arjan ahodai roilo. Dei, anke ha Ratan aphan ta ludeng arjan me pithurun detlo. Lapen Rupsing Ingti ta ko J I Kathar along vangthu chingki voivoi lo. Rupsing Ingti ta kehai ta, te Rupsing Ingti ta ko sok arjan pen thurun thudetlo. Laphan ta project det, laphan ta project det, neliphan ta project det. Anke lake APHLC ahok nama. Lahelo bhate maro na, bate maro pu lahelo. Lasi lapuson si latum keklem pulo tangte, ilitum mathatha. Ahok lama. Ahok APHLC lama la, Hemprek aphan konatlo kalipo. Hini alam ko nangthan thupo. Non party registration pu amen pen neli si kechokche ore lama la neli hangkong ajoine. Party registration alanglitum kuri redet ke neli si kechokche lama. Je Kong Rongpi labangso party registration aphuthak kopisi lang important pirelo. Ate, ante party registration jongsi la-an important kali pulo tangte, kaprek kaprek a-party, BJP, Congress, ASDC, kaprek kaprek atum, ante kopi apot registration detlo ante? He? Osomar ke kam klemkle aphrang, api apor lo pen jongsi amahang thekdetlo pulo tangte, aphrang ke school dunde aphrang amen si irpaprangji. Amen irdet aphi si chonghui chonghui noi, kaprek kaprek klem nang doctor non, engineer non, nangchinidunde, nang politician nangchinidunde, kechengsi ke step kedeng nangji ke amen. Amen irdet aphi si, aphi kaprek kaprek akam lagi le peklem nang. Lahelo mati dei. Accha. Lasi Kong Rongpi puke registration aphan ardi piret. Registration ke lake important ahormu kali ke. Shillong pen inut a-Karbi dalali do. Hadak phone nanglo verti. Latum IT cell aphan. Ko-an a-Karbi kilu lo la, hi chuche to Karbi lo laso Karbi ke. Je registration pakuri le nang puloksi halabangso Karbi abang Ka-support dun. Dei? Registration ke lake important ahormu kali. Acha, thik ase non. Important kali. Alangtum pulo. Important kali kalang ma Karbi Anglong arat atum chini. Non atiptin election thurlo pulo tangte 26 constituency do. 26 constituency along ta registration kavedet ajoine unite do thekji ma, do thekthe. Komane Nangol arjan, komane Chainong arjan, komane Nokekrangso arjan, komane ku arjan. A-party ke APHLC pupo, arjan abang ke 26 ta arjan pu. Kali ma? Anke rat aphan kethanji ke APHLC ke dak itum regional party. Mo election ahut bang nangklang hamji abang ke independent. Dei. Rong aso atum aphan ke itum ta regional party pulo he. Ta baho damo election ke bang regional pupedetji. Regional pu kadokave chipu-unlo, itum ta chipu-unlo. Kadokave chipu-unlo regional pu ke. Seta ahokpet abang ke independent. Athu ta 26 constituency angbong pen hala a-poster, alang jongsi a-symbol jongsi kaprek kaprek pusita, jongsi bangpho bak haidunlo. Arjunang, bangpho bak haidundetlo. APHLC J I Kathar group atum bangpho haidundetlo. Chini hur no Karbi Anglong arat atum. Jeneba bangpho haidetlo. Bangpho haidet pen, laku nopak, chainong pipine arjan atum, bangpho haidet pen chingrum chom thekji ma? Thekthe lake. Lake kephotanglo, ita practical kedo lo, ha, ASDC adim si practical kedo tanglo lake. Chingrum chom thekthe. Ku arjan abang bang chingvaidam joijoipo. Ha nopak arjan abang ta bang chingvaidam joijoipo. Dei, ta bangpho angbong vet pen ke itum thangta klem thekthepo amen pen latum dunjamji ke dei. Dunjampo. Dunjamlo pulo tangte itum kachesong pilo le do ke. Thangta lebe. Ako kethom alam. La bangpho angbong pen ta hai ke haidun chilo bangpho. Ta la bangpho angbong pen akehai J I Kathar abang haihedet pulote, kosonlo? Hada bhari problem. Lasi don atum chini hur non. Bhate maro na bate maro puke la registration kuriredet helo, bhate maro na bate maro puke. Dei, alam ke chethanbompo, akam klemthedetpo. Non ke kiparemji a-policy ke lahelo, je registration pipelo pulote kaita manghu mangram pensi latum second position si dunbompo. Anthu India pen Pakistan 1986 aningkan a-cricket kepathu asonlo. Rat atum chinine. Nanglo, bor-i ke bor-ipiklo, second an kedunlo. Lahelo ning cheparong-i. Second an ta chok ma? Second dunlote hemprek longji ma? Lahelo ning cheparong-i. Lasi alanglitum kopilo rat aphan a-brain kevas ke social media along chepahai dun nangtum. Social media along ingnek po, chepahaipo, ning arong chipipo, khana chupo. Dei, seta election ahut ke paremdet. Election ahut ke remdundet titipo APHLC atum J I Kathar atum ke. Seta ako J I Kathar along pupo, kerem binong kali lake, kerem taptap. Pusi puji ke mati dei. Te kerem tap kalilo. Kerem binonglo. Lasi lasonsi itum aphan nangponbom, nangponbom. Pen ke isi alam. Hemprek kenangji pulo tangte me talks do nangji pu than lake dei. Pini arni ta APHLC J I Kathar a-group atum registration kurirelo, kurirelo. Seta pini arni anta state, dei, Assam state, Assam a-Chief Minister along hemprek aphuthak, Article 244A aphuthak talks dodamlo ma? Dodamde. Ja si japonpe. Kipudamji ke central alam, hemprek alam, autonomous state alam, separate state alam, registration ta chikuri un-elang. Chief Minister adung ta pate bokdam helang. Komantulo? Komantulo? Anthu non nanglitum chine chinine. Non MP non ke reserve bomlang, tribal si thurlonglang. MLA ta tribal si thurlonglang, reserve dolang. Ta non prapjin pen labangso reserve ke kijutpo. Lasi J I Kathar abang ke labangso period nangkapaleji ansi khangpringlo rat aphan ke. Je labangso reservation abang ke mo ke invalid po, itum ke reserve longlelo. Anke so ho porang ke J I Kathar abang chetreplo, ha ghoti kaji bo. Ha chibong sai bomo. Kijutlo bo. Lapuson a-policy si alanglitum ke non kidukdet Karbi arat atum aphan ke nangkeklem. Ako neli nangthan thulipo, direct to point. Non langdam nona. Neli jok ke chitherak duklo. Nanglitum nangkarjupo si neli ke nangthan nangkoklo de. Ne mo aphi ta laso alam ke repeat again ne klem ingtungte. Non kedamtang registration important te pu Karbi Anglong arat atum chininon. Non re-election aphan, dei, Re-election aphan High Court case pilo, APHLC J I Kathar a-group, nelitum jokjaksi case pilo. Election Commission Assam pensi nang conduct det apot, lake boycott nangji pu amen pen APHLC J I Kathar aro pen labangso abang case file lo. A case athurlo, batai thop an thurlo. Dei, thurlo ke dei. Ante hadak abang High Court ke abang ingchaplo, komat ma group lo. Labangso ka-oppose ke pulo APHLC. Hala ke nonke James Peter netum pu nangklang kelang APHLC. Te APHLC komatlo? Ingchaplo pu ingchaplo APHLC, APHLC. Berlo, net pen ta langlo, kadokave langlo. APHLC pu ke dak amen si avedet. Komatne organization pen chingrum chomchom amen pensi re-election call nangji, re-election pidun nangji pu government atum kroiji ma? Kroikre. Register si kuridet puson te register person atum aphanta, apil atum aphanta guruto en nangji pu alam ke doji ke dei. Nonke ha konane a-group atumsi case kipi. Dei, labangso election kechokche. Komat a-government kakilusi kekroi pu laso alam ke. Registration kave atum, komatne organization atum chingrum chomchom atumsi election cancel nangji pu ke. Komatlo karju kangtung po. Dei Karbi Anglong arat chinilo bonon. Registration kavedet ajoine re-election atum ma van un-e. Lapen thu hini alam. Re-election pubom nang non ta, re-election pubom nang non ta, komantulo re-election kevangpo. Ako ningkan pho pen a-election ke 2027 ke nangkachele thupo. Te moning ke re-election bilonglelo ke mati dei. Halabangso election ke MLA ta do dei, la MLA detlo tangte ako MAC ta kevang thupo. Lalo pulo tangte re-election ke non la August, September achiklo angbong jongsi APHLC J I Kathar atum re-election van thekthe pulote mo aphi an abang ke rat atum hedi lake chokroi chokrai dun nangnelo nangkapamanghu akam lo lake. Anparke MLA election kevanglo, MLA ta te MAC kevangpo, baki hini ke lake election amen pen apot latum abang ke chepajok plotpo. Lasi neli matha ke lalo. Labangso re-election ke hearing batai thom do-etlo. Alangtum aphan nanghanglo APHLC atum aphan, kopilo klem nangji pu. Kedamtang MP aphrang. Latum neli kachinidun ateng ke, kopilo pulo tangte, latum angbong understanding dokok pusi itum chini nang. Pulo tangte, rat aphan re-election pidun nang pu, re-election amen pen tangka kerung thap, keklem thap lake, rat aphan chubai thaplo. Jo lahai helo. Lasi neli kethan nangji pulo tangte direct to point si neli kethanji. Lahelo neli.